Mersi pour gard randevou avek lekip spor. Bonswar. Spor nasyonal pour demare. Ozordi, reste 21 zour, ouswa 3 semenn, avan ki 13yenm Zwe CJSOI demare lo later Sesel pour en trwazyenm fwa. Zisteman, avek sa manifestasyon sportif e kiltirel pour bann zenn Losean Endyen, aze 14 a 17 an, ki pe vitman aprose, Konsey Nasyonal pour Spor in vwar sa nesesite pour fer serten lanons an sa ki konsern konpleks sportif Roche Caiman, vi ki vilaz zwe pou baze laba. La, Sef Egzekitif sa konsey, Marc Arissol, avek komiser sa 13yenm Zwe CJSOI, Lucas Georges, ti elabore pandan en konferans lapres apremidi. An vi ki nou pou fer konpetisyon weightlifting avek bokse kot dan dojo kot table tennis i ete, as from le 20 Zilyet ziska le 12 Out, sa landrwa pou bezwen fermen pour okenn bann lezot aktivite. Par kont, nou pran kominikasyon avek Federasyon Table Tennis. Si an ka i annan serten letan ki zot pou byen bezwen vin servi, sa i ava annan en diskisyon entern. Me selman, nou pou bezwen take over sa landrwa as from le 20 Zilyet pour nou fer bann preparasyon, parey zot konnen i annan branding, bann lezot preparasyon, epi ler ou pe anmenn osi ring pour bokse, so ou pou bezwen fer sa bann preparasyon pour donn nou ase letan. So sa i pour le 20 Zilyet ziska le 12 Out 2025. Pour karting li, nou'n annan en diskisyon avek zot. Zot nou pou ferm, pou napa okenn aktivite karting as from le 31 Zilyet ziska le 10 Out. Sa i pour rezon, se ki an deor, parey zot konnen, i pran landrwa kot pou annan parking, i pou annan aktivite Palais des Sports. So, nou pou bezwen limit bann lezot aktivite, apard ki bann aktivite ki annan pour fer avek CJSOI. So, sa en desizyon ki nou'n pran. So, ankor enn fwa, mon repete, sa i pour en pti pe pli tar, li, le 30 Zilyet ziska le 12 Out. Fitness Trail. Fitness Trail, sa fwa si, i pour, mon pe espere ki nou pa ganny bokou konsern avek manm piblik, parski dernyen fwa nou ti ganny en pti pe konsern letan nou ti bezwen ferm Fitness Trail. Sa voyaz nou pa pe ferm Fitness Trail, me nou pe ferm akse kot vilaz zwe pou ete. Ok? Savedir, sa bout kot ou annan sa gate, kot i al avek Roche Caiman, sa semen ki pe monte, highway, i pou napa akse. E nou pe demann dimoun, ler zot pou konmans marse, pa mars dan bor Palais des Sports, konmans isi, fer letour swimming pool, pas kot Stad Linite, fer letour. Me pa annan akse ditou lo sa bout kot i al ver sa vilaz, kot pe fer vilaz zwe. Sa i enportan akoz i pou donn nou sans pour nou fer bann preparasyon. E sa i pour from le 15 Zilyet ziska le 12 Out. Ok? So, le 15 Zilyet pour Mardi ki pe vini. So, Mardi ki pe vini, nou pe ekspekte ki weekend la, baraz pou'n konplet. Savedir dimoun pa pou kapab access. Savedir la, gym, sa outdoor gym, avek kicking gym, tousala, dimoun pa pou kapab access akoz nou pe al fer en sel bare. Ok? So, nou pe demann korperasyon manm piblik, akoz nou bezwen fini aranz sa vilaz e fer sir ki tou bann lezot laspe kosmetik i ganny finalize, pour fer sir ki vreman look like en vilaz. I annan en pe konstriksyon ki ankor pe fer. So, nou pe demann korperasyon manm piblik o maksimonm. So, nou pe ekspekte ki par la le 12 Out, tou keksoz apre zwe, zwe parey zot konnen i fini le 10, ki le 12, tou keksoz i go back to normal. Ki degre pare, si oule, Sesel i pare pour organiz sa zwe, parski nou vwar pour dir i annan vilaz zwe ki ankor anba konstriksyon. Alor, zis pour donn en pti pe sa lasirans, ki degre pare pei pare la, an relasyon avek sa zwe? Ok, nou pe fer tou sa ki nou kapab. Parey zot konnen, nou annan en sekretarya adisyonnel ki la pe donn nou full sipor. Nou pe ganny sipor Prezidan Larepiblik, nou pe ganny sipor nou minis ki pe asiste nou. Tou le semenn nou annan meeting avek Prezidan, kot nou donn li tou bann update e osi si i annan bann pti blokaz, i debloke. Tou keksoz, mon krwar, pe al dapre nou plan. So, nou pe ekspekte ki tou keksoz pou ok pour zwe. Ziska prezan, tou pei in konfirm zot partisipasyon, akoz dernyen fwa nou ti tande pour dir Madagaskar pa ti ankor vreman asire, alor en pti pe ki pozisyon la? Madagaskar i pou bezwen vini akoz in fini pey son premye porsyon larzan. E ler ou pey premye porsyon larzan, i pa pou rann ou. Savedir, i apel konfirmen Madagaskar pou pe vini. I annan en tim medya ki an plas, e zot pe fer tou le neseser, so tre byento, parey zot kapab, mon krwar sa se menm tim ki nou kapab vwar lo SBC, nou'n konmans fer countdown. So sa menm tim pe travay lo tou bann lezot teknik, laspe teknik, e tre byento zot pou ganny enformen. E ou pou vwar en pti pe plis. I annan en kantite seri aktivite osi ki pou annan dan lavil, etsetera, i konmans dan bann distrik osi. So tou sa bann lenformasyon pou ganny pase avek medya tre byento dan en press conference. Medya li menm i annan son laliberte anba son kod, e nou, nou pe sivre sa, nou pa pe enpoz nanryen lo medya, me okontrer medya i avek nou pe diriz nou dan serten fason ki mannyer nou pou kapab fer zot lavi en pti pe pli fasil. Definitivman, i pa pou parey bann lezot zwe kot ou war medya ki ti ganny met dernyen, e zot menm zot pa ti konnen ki mannyer zot deroulman zot travay. Me sa voyaz nou plito les zot anmenn zot konesans kot nou, e nou, nou travay lo la. E byensir, sa zwe pou depi le 1er out ziska le 10 out isi Sesel. Apre ki lekip naze Mahe Skimmers ti fer performans alaoter dan konpetisyon liver mwan pase Maurice, ozordi bomaten, Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, ti akeyir sa lekip State House konman en siny lapresyasyon. Zisteman, sa lekip ti tourn Sesel avek 108 meday, 46 lor, 34 meday larzan e 28 bronz. Lekip Mahe Skimmers ki ti retourn Sesel sorti partisip dan konpetisyon liver Maurice, zot in fer tre byen kot zot tourn Sesel avek 108 meday, ladan 46 meday lor, 34 meday larzan e 28 bronz. Lannen pase, sorti sa menm konpetisyon, zot ti tourn selman avek 41 meday. Enn bann nazer remarkab dan sa konpetisyon ti Alissa Pepelina, ki ti naz dan kategori laz 14 a 15 an. Pepelina i tourn avek 10 meday lor, de meday larzan ek en bronz, e sa i dan bann levennman endividyel. Sa nazer in ganny klase konman meyer nazer dan son kategori isi Sesel, e osi dan sa konpetisyon ki i ti partisip ladan Maurice. Kot la i ti pe naz parmi bann Morisyen ki ti vin avek wit klib e osi en klib Sid Afriken. It was good, and it was, as I said, good practice and a good opportunity to meet new people, new friends. And it's just the fact that so many swimmers pushed me to get where I am now. They pushed me to make my PBs and get all these gold medals. And I'm happy that I went with my team and all my friends, they cheered me, and I don't think I'd be able to get this result without them, because it was tough and it made me nervous. But after all, I'm glad that there were people that were there to support me and I was there to support my friends. I'd love to participate in future competitions, not only with my team, but also with the Seychelles team, national team, to make Seychelles proud, because I grew up here my whole life, and I'd love to go to more international competitions to compete, set new records for myself, and get more medals, new experiences, and to get Seychelles citizenship to be able to do so and represent Seychelles. Nazri Jean-Baptiste, ki form parti lekip CJSOI, ki'n osi al partisip dan sa tournwa, ti osi koz ek nou lo son leksperyans e osi son bi pour lefitir. Sa nazer i osi nazer ki annan pli o pwen lo klasman FINA Points dan son kategori isi Sesel, e FINA Points i fason ki World Aquatics i determin progre e lakonplisman bann nazer. This year, my aim was to do PBs in most of my events and try and, like, qualify for CJSOI. And I did. I did PBs and I qualified for CJSOI. After CJSOI is World Juniors, definitely a very high level competition, and, like, I'm going to try my best for me to do PBs for me and get the experience there. Right now, in terms of FINA points in Seychelles for junior, I have the most, and yeah, I'm really proud of myself. Bann nazer ti osi resevwar en tokenn apresyasyon sorti kot Prezidan Larepiblik, e sa lekip ti osi montre zot lapresyasyon Prezidan Wavel Ramkalawan avek en triko e osi en tokenn apresyasyon. E byensir nou dir felisitasyon bann nazer Mahe Skimmers. Nou vwar beach soccer aprezan, lekip Mavericks i konn son premye viktwar dan konpetisyon Lakoup Federasyon. Yer sa lekip i fer viktwar 6 lo 5 lo lekip Moucha ki li in konn son premye defet. Sa ti dan en match group A. Annou swiv sa reportaz par Yuri Bika. Lekip Mavericks ki ti pe vin rod zot premye viktwar dan Group A, ti ouver skor boner dan sa match, lagol ti ganny skor par kaptenn lekip Jihad Boniface. Me zot lavans pa ti tenir pour lontan, zis segonn apre, Adriano St Ange aranze pour Rachid Anta, ki bat keeper Michael Leon pour fer skor vin egal 1 partou. 2 minit dan sa tyer, Adriano i skor pour Mucha pran lavans pour premye fwa dan sa rankont. Me dan 7enm minit zwe, match pou retourn dan balans, ler ki Daniel Bibi i bat keeper Mucha, Jaric Labiche dan gol pour fer skor li 2 partou. La ti en zafer pran rann dan sa tyer ant sa de lekip. 9 minit dan sa tyer, Naël Mathiot i skor pour fer match vin 3 lo 2 dan faver son lekip. 2 minit avan premye tyer i terminen, kaptenn lekip Mucha Graham Faure i skor lo en free kick pour fer sa premye tyer fini dan balans, 3 partou. Dezyenm tyer ti ase balanse lo konmansman, kot toulede lekip ti pe kree bann sans devan gol. 4 minit dan sa tyer, keeper Leon i fer en zoli shot ki fini dan file pour fer skor ariv 4 lo 3. Sa ti osi skor ki sa dezyenm 12 minit zwe ti terminen. Dan trwazyenm tyer, sa lekip an ble ti kontinyen ouver lekar skor lo Mucha. 3 minit dan sa tyer, kaptenn Boniface i fer tou byen, i plas son shot byen dan kwen gol pour fer skor ariv 5-3. Zis 2 minit apre, Mathiot i skor son dezyenm gol li osi pour fer ariv 6-3 dan faver son lekip. Me sa lekip baze Perseverance pa ti les lebra tonbe, la zot ti lager pour retourn dan match. Dan 7enm minit, Andy Norris i fer skor vin 4 lo 6. 2 minit apre, Norris pou bat keeper Leon ankor en fwa dan gol pour koup lavans par zis en gol e fer finisyon sa match eksitan. La Mucha ti met tou dan latak, me sa lekip an ble ti reste solid dan defans. La Mavericks i tenir pour fer viktwar 6 lo 5 lo lekip Mucha e konn zot premye viktwar dan Group A. Tandis ki Mucha, ki ti konn viktwar dan zot premye match, i konn son premye defet dan sa group. Apre perdi nou premye match, nou'n desann ozordi pour nou vin rod en win. E mon krwar marmay in konsyans, i annan en semenn kot nou'n train de fwa dan disab, sirman avek bi pour amelyor zwe lekip. E ozordi in dir pour li menm. Parey la ou konnen nou ganny en win, i annan en defet. Well, dan nou group kot nou ete, i annan ankor en bon pe lekip, mon krwar group ki annan plis lekip dan knockout. Mon krwar la nou pou retourn lo teren li menm, kontinyen train, e ki nou kapab pran nou lot game Sanmdi, nou zwe Sanmdi. Nou kapab rod en lot viktwar, petet gard en sans, why not menm sorti trwazyenm dan group li menm. Siper performans lekip, nou konmans dousman. Apre nou antre dan match, parey ou war nou met de trwa gol. Me selman, an zeneral, performans sa ki nou anvi fer pe vini dousman, dousman. E mon krwar avek plis letan, plis training, e ler akoz parey konpetisyon knockout, nou pe pran li konman en preparasyon pour nou lig, akoz nou pe vin tou pour lig, avek bann lezot zwer, ler pou antre. Mon krwar nou fer byen nou. Sa knockout, pour mwan, i annan bann sitiasyon ki pa byen. Premyerman, federasyon li menm li, i bezwen fer sir ek son bann lalwa. Akoz en zour ou vini, ou ganny dir sa zwer pa kapab zwe, sa zour, en zour i kapab zwe. Lalwa ki sanze, selman ou napa nanryen konkret, black and white lo papye. Mon krwar in ler pour arete bann keksoz. OK? Akoz sak fwa, sirtou parey nou Mucha nou zwe, annan direkter konpetisyon, mon pou nonm son non, e ki vini ti porte tou mon zwer. Eski i normal pour moralman mon zwer pour zwe foutbol? Ki zot santi zot? I annan problenm ki pe, konpran? Me selman sa bann keksoz, fodre aret diskontinyen, fodre arete dan foutbol Sesel. Mon krwar federasyon i devret asize, aranz zot pli byen, sa bann keksoz koumsa. E i annan de match ki'n zwe ozordi dan kad knockout pour beach soccer. Match Pool A ant Club Stormy Taka e Sky Chef in fini dan faver Club Stormy, i bate 5 lo 2. Apre, Sorry li fer gro viktwar 9 lo 1 lo Glacis. E sa ti en match Pool B. Demen pou annan ankor bann match beach soccer parmi lezot sport. Bann match dan Beach Soccer Arena pou konmans 4h30 kot Sunrise pou rankontre Real Maldives, sa i en match Pool B. Lot match i ekspekte demare 5h45, en match Pool A ant Marine Victoria City ek Mavericks. Palais des Sports osi pou vreman okipe demen, kat match lo court A. Dabor, 1h30, Cascade pou zwe kont Constance Ephilia. Sa i en match fanm premye divizyon. Si Cascade i reisi bate, i pou fini trwazyenm lo klasman. Match ki pou zwe apre, i match City Ladies, ki ankor enn fwa i fini sanpyon lig. Li pou zwe son dernyen match kont son pli gran rival, ASU Ladies. Sa match pou an direk lo Radio Sesel. Premium Spikers osi in fini sanpyon, i pou an aksyon kont Beau Vallon dan son dernyen rankont. Dernyen match lo court A, i match ant Brotherhood ek Neo Brothers. Bann lezot match pour sa dernyen lazournen pour Federasyon Volleyball Sesel pou deroul lo court B. 1h30, Island Boys pou zwe kont Survival. Sa i en match zonm dezyenm divizyon. Le de lekip pe al batay pour dezyenm plas parmi bann lekip zonm dezyenm divizyon. Airwave Sisters, lo kote bann fanm dezyenm divizyon, li osi pe al zwe pour esey aranz son plas lo klasman fanm dezyenm divizyon, son match pou kont Espoir. Apre pli tar 6 er, Sisterhood pou zwe kont La Digue Sisters. Sisterhood osi pe mazin fini byen lo klasman zeneral. Apar ki bann spor lekip lo progranm demen, i annan en spor konba, sa i taekwondo, ki ekspekte konmanse 1 er edmi, tou pou deroul dan sant kominoter Anse Royale. E Federasyon Volleyball pe fer prezantasyon lakoup avek bann ganyan demen pandan bann match pour fanm premye divizyon. Prezantasyon pou fer zis apre match City Ladies e ARSU Ladies. Pour bann zonm premye divizyon ek dezyenm divizyon, zot pou resevwar zot trofe apre match Premium Spikers e Beau Vallon. E bann fanm dezyenm divizyon pou ganny kouronnen apre match Sisterhood e La Digue Sisters. Zis pour rapel ou, City Ladies e ARSU Ladies i premye, dezyenm respektivman pour bann fanm premye divizyon. Pour zonm premye divizyon, se Premium Spikers e Neo Boys, li i dezyenm. Saint Louis in domin kategori dezyenm divizyon pour toulede zonm ek fanm. E dezyenm pozisyon dan sa de kategori, se demen ki nou pou konnen apre bann match. Apre, i annan Beau Vallon Academy ki pe fer son aktivite demen kot lekol Beau Vallon. Zot pe fer sa aktivite an kolaborasyon avek Bel Ombre Academy. Sa aktivite pou konmans 10 er bomaten. Manm piblik ganny envite pour vin partisipe e regard zot zanfan e zenn sa de distrik, kot zot pou an aksyon, e sa byensir pou dan foutbol. Sirtou bann zenn dan Beau Vallon Academy ki pou byento an Desanm fer deplasman pour Madagaskar. Anmenmtan, i lapel pour sipor, apard ki match ki pou fer ant sa de lakademi pou annan bann pti tes ki pou deroule pour fer li pli enteresan. Donk randevou i demen kot lekol Beau Vallon apartir 10 er bomaten. Ebyen vwala, bilten spor i termin la pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou.